kokborok kok ni yaphang yarik no naifili naikhe nukjago o kok skango khuk bai simino sajagui phaio lukobosong chakraro baithang khukni seui buskang thui kotal songni khapango dalbidal kokmung kokthai phring klangma bisingtui mukumo kathang ingui kosugui tongo bosong piribai piriromoi kokborok kokthai suitei mokhang manui thumsa sabui bijab khlai karijakmani salkabang dugyakho rangsa kamani kokborok kok suitei mokhang naui laikrango rikjagui bijab khlai swijakmani 14th century ni molu chango okokni suitani mung koloma Tripura dopani bubagraro sekango koloma suitei bano o habo bubagra salangnarokni mung butrang eba Chronicles of Tripura Kings Rasratna koramungui bijab kangsa silangmani tongo honi kok kasajak bubagra dharma manikoni khupang khosaui 1407 BCO asamungno changjago abijabno sinai Durbalendra Chantai eba Durbalendra Naran honi borok kharakcha amani kokok borokno jotoni sei sekang puila bijab sanamoi lukobus kango karina chai proknai rokungkha Dolot Ahmed tai Muhammad Umar mungoi khorokni khaganang borok 1897 edi BCO kok Burma mungoi kokma bijab tikhlayo Kumillani Omar Jantra Habanogo a bijapno chapukjago aboni ulo 1900 BCO Radhamohan Debormani chaitok mungbai kok borokma mungoi tei kangsa kokma bijap tikhlayo hnei kok kasajak Kokborok bijapni araino yaphang mariboi naikhenugo 1897 BCO Dolot Ahmed Muhammad Umarni Kok Burma kokma bijap 1900 BCO Radhamohan Debormani Kok Borokma 1906 BCO Radhamohan Debormani Troipur Bekaron 1917 BCO Radhamohan Debormani Troipur Basabidan 1999 BCO Radhamohan Debormani Troipur Kothamala 1942 BCO Khushi Krishna Tripurani Tripura Khaksangma Khumbar 1956 BCO Sodonna Debormani Chathwang 1955 BCO Sonacharan Debormani Firogi Faidi Jaduni Resap Bijab 1945 BCO Sodonna Debormani Hasukuriwo Kothomayung Bijab 1960 BCO Ojit Bundu Debormani Koksirungma Abonulo 1958 BCO Sudhir Krishna Debormani Srungmaya Khili 1962 BCO Khirut Prabha Devini Talni Busla 1954 BCO Sudhir Krishna Debormani Koktang Bijab 1959 BCO Jitendra Mohan Debormabai Karijak Kokborok Srungma 1958 BCO Mohendra Debormabai Karijak Chirai Srungma 1967 BCO Ojit Bundu Debormani Kograbam Bijab Hastani Seigarang Samuel Debormabai Karijak Bijabro 1984 BCO Dumdrukma Kothoma Bijab 1986 BCO Nokarini Kothoma Koksalaiza Kothoma Busa 1987 BCO Adam 1985 BCO Thungnok Bijab Choba Kaisanulo 1996 BCO Khong Kothomayung 2000 BCO Kokthairok Thungo Bonbonia 2003 BCO Chingchong Machingchong Koktang Bijab
Tabung nailena hastene Sikrang Nandakumar Devarma by Karijak Kokbro Bizabro. 1983 BCO Sarerokni Mahabharat. 1985 BCO Simalung Sakawa Holong Nekum Koklo Bizab. 1986 BCO Kokborok by Gita. 1988 BCO Kosong Masao. 1995 BCO Braktojaner Kobita Kokfiljak Bizab. 1988 BCO Bolongni Busajaksong Masao. Abulokari tongo 1988 BCO Aniganawa Ang. 1983 BCO Langmani Khasobjak Thungno Bizab. 1983 BCO Kokkisa Koktang Hai. 2005 BCO Rum Kothomayung Bizab. 2020 BCO Thungno Koglam. 2020 BCO Koglop Koglam. 2020 BCO Kogbro Kogrobai Kerang Kothoma. 2020 BCO Jaduni Chirik Anirasapmung 1 and 2 Jiru Dukmalino Koglop Bijab Bobagrasa. Hastani Koglopna Gerang Chandrakanto Morasing by Karijak Bijab Rok Nkha. 1986 BCO Kolom Tikisi Mukang. 1987 BCO Bolong Kakrang Fehel Ka Bukrang. 1987 BCO Hapinga Ringo Chibuk Saringo. 1994 BCO Kokboro Koglop Khol. 1995 BCO Holong Kok Sawo Bolong Bisingo. 1999 BCO Lok Chathuang Lok. 1999 BCO Pindi Wati Pin. Rufaini Budok Aninogo Abuhai Munganang Kokborok Koglop Bijabrok. Hastini Sikrang Kumud Ranjan Debormani Kokborok Kokbijabrok Nkha. 1995 BCO Karijak Hasuk Ringma Koglop. 1996 BCO Karijak Yakrai Koglop Bijab. Hastini Sikrang Napura Jamate by Karijak Kokborok Bijabrok Nkha. Naithok Kothoma Busa Tai Koglop. Sikrang Sudonna Tirpurna Bijab Kokborok Bijabro. 1988 BCO Nung Hangjakma Ria Koglop Bijab. 1989 BCO Rasakmung. 1997 BCO Nuno Rekha Khompui Koglop Bijab. 2000 BCO Uwang Koglop Bijab. 2001 BCO Imangni Toksa. Rufai Watini Khorang Koglop Bijab. Monak Zorani Koktang Hakkesak Koglop Bijab Akrok. Hastini Sikrang Musang Robindra Kishore Deborma by Karijak Kokborok Bijabrok Nkha. 1994 BCO Karijak Kokborok Kokma. 2000 BCO Hasuk Nimuktui. 2002 BCO Kerang Kothoma. Abuno Karitongo Kokborok Kokma Ketal Tripura Laibuma. Hastini Sikrang Binoy Deborma by Karijak Kokborok Bijabrok Nkha. 1988 BCO Karijak Sonet Koktangrok. 1989 BCO Nakrai Kothoma Busa Bijab. 1998 BCO Karijak Kokborok Ni Rangsak Rishak. 1996 BCO Karijak Anglo Kokborok Dictionary. 1994 BCO Karijak Kokborok Kokma. 1998 BCO Karijak 14-9 Tring. 2002 BCO Karijak Yamroksa. 1994 BCO Karijak Phumukmu. Hastani Sikrang Sepale Deborma by Karijak Bijabro. Hordi Poro Rasapmu Koglop Bijab. Imangni Yakrai Koglop Bijab. Talkasang Yorklai Thango Koglop Bijab. Lokhopoti Kothomayung 2010 BCO Karijak. 2011 BCO Karijak Sokat Koglop Bijab. 2014 BCO Karijak Hatal Khamchero Bahai Kothoma Busa Bisab. 2015 BCO Karijak Khorang Buksa Khalung Kothomayung Bijab. Musang Kunjubihari Deborma by Karijak
kogro bijab rok wngkha 2000 bisio karijak sinijak kwrwi bumul 2003 mo salni pohor hasteni swikrung mochang horipodo deborma bai karijak kogro bijab rok wngkha 1989 bisio karijak LMni baby 2000 bisio karijak jalai tokpopu kothoma bosa bijab mochang bikasrai deborma bai karijak bijab rok wngkha bolong mufunjak yak bai koglo bijab chompreng yak khrai boi resapmung bijab musang saslang tripurani kogro bijab rok 1996 bisio karijak haping parani koktang 2000 bisio karijak saslang kiyokjak hatalo musangju chandrobala debormani bijab rok wngkha hili koglo bijab Dr. B.R. Ambedkar biography hayungni bwrwirok musang Gitto Kumar Riyongni bijab ni mung wngkha Khalolokni Khapango koglo bijab musang Sunil Debormani bijab rok wngkha 1996 bisio karijak bolongni khum kothoma bosa bijab 2000 bisio busu kothoma bosa bijab 2001 bisio risa koglo bijab 2003 bisio langmani rukungo 2006 bisio phumlok musang Bijoy Deborma bai karijak koglo bijab rok wngkha longtraini jambowan koktang bijab longtraini ekolobbo koglo bijab dolai tuima naro kothomayung bijab